zina koma simungakambirane ni munthu wanjala olo mutakhala muli ndi nzeru za mtundu wanji mpiri. Tinayankhula ndi azimayi ena tsiku limene apita Mutharika anabwera pano ndiyene ndimafunsa kuti mmakonda chipani chifukwa chani mwakonderanji apita Mutharika ndi akuti apita Mutharika kuti timadya amayankhula munthu pa television apita Mutharika timadya ndalama timakhala nayo ndipo iwo olata tidzanyamula this is a lady ochokera mlongwemo olata tidzanyamula okasiya ku office ife tufuna okalamba imweyo chifukwa chilipo imene adaona ndi ulamulo wa Mutharika zimene mwanenazo kuti amadya komanso amakhala ndi ndalama because at the end of the day bwana those are two basic things zimene munthu amene akhale nazo akadya akhendika khobiri kuti ndi zina za pakhomo ndi panga bwanji. If you cannot put money in people's pockets bwana olo mutabwera ndi very good stories no one is going because anthu ali ninjala chief you can't discuss development with hungry people. You can't wanja usunga kamene nkhani auzimuza kuti chani tete kalimese ukoko iwe yasene ndikufuna ndije uzimuza ndikalimese zona olobandawo inu mema kondera kudya mochi imsabe apa mungu vudiki yambo jambula program koma masana matia libaji chani apa amene kuti inuyo akupone achali simukamaza apa nkuku inuyo so apa nkuku mwasokoneza imali inuyo koma makonda chakudya indicheno. Anyway, back to my point. Ino amene mwamasuka atule masuka chilungamo muoche sankhuku pena ba tabu then mana kuti chifukwa chokuti zimene zizi and the problem is anthu amaona kuti timakhanga tikuika effort yoti tizipanga ukamaona mmene zimasokonekera nkhani za AIP every time umaona kuti ndalama zikuyikidwa ku AIP kucha ndeta kufa koyamba anthu atakumvesesani mukagufa kachiwiri kachitatu ndamona kuti kudi anthu akuponyadi kapena izizi pali wina wake zadala munthu sumangola kuisa mbali yomwe zokhazo za AIP zokhazo kumangola kuisa kuiseta and my players also sintha here my players the thing so zimene zozo zimene zimapasa nkhawa anthu now izizi zimene zikubachitika apa basi nzokuti anthu akumaona no zimene zozo kodi munthu amene fine mena manena auchunga kuti tiyangane boma lilipo apapa mutakuonapo zinthu zina kuti okay apanga izi koma ngati nkhani za chuma zidakapitirira kuvuta anthu apitirirabe kudandaula ngati chakudya sichizipezeka bwino anthu apitirirabe kudandaula and these are key things to any government ngati kufuna kuti anthu azanene kuti boma limene lili linapanga bwino muonesese kuti chakudya anthu sakuchivutikira because anthu akangodya mukambira nawo zinazo azikathamanga maujeni yachani kena kamuzika olo kujimu munthu sungapita osadadi sungapanga chilichonse Brian. So pamene papa kumavuta that's why anthu apeza mpata apapa kodi amene angati yankhire zimene zindi ndani so awa amene akupereka papawa enawo amaoneka ngati makandidate abwino koma akufuna masokoneza ndi running mates. Okay, you understand? Say that again. Makandidate enawo amaoneka ngati abwino koma amene akupangirano anthu akubwera kuti abwere nawo akhoza kusokoneza chief. You know? Jera limanena ija pezeka kuti chifukwa cha jera odusa atula chikwama chifukwa choti game inali yanu abwana koma mwaulusa penalty zimene anthu akukamba atu mwaulusa penalty chifukwa chokuti tatiye tivomerezane kuti the same way mene ngati apa ndikuyankhula ngati uji advice kwa opposition ngati mmafuna kuti zimene zikhale zosavuta it was easy for you guys to team up nkungokhala ndi candidate mmodzi yesa nkuli alimbane ndi amene alipo panopa mmene zikupangira papamo MCP achita kunati I think zikuenda bwino it's working to their advantage. Zisankho it's a game of numbers. It's a game of numbers. Ngati awawa sakupa achita kuona ta basi I think zitheka guys awa chifukwa cha jira lawoli akhala kunja komweko so chikamakha kwina kwake chikusokonekera imakhala kuti chikunthekera wina kusagwirizana kumene kuchitika apapako by the time ndemu zizifusa mafuso ena amene muli ku opposition kunoko kuti muchita survive another 5 years muli kunja zipani zanu sizitha 2030 muzakhala mulipobe. No funso limene lofunika kwambiri ndipo tichenjeze ino amene muli ku opposition 5 years siyamasewera ndulendo utali chifukwa tu chimene chimavuta ndi nkhani ya makobiri ma resources anthu amboma kama zipeza bwanji koma chipani chimene chimakhala mboma chimatenga advantage of the resources in the government. Nanga they use state machinery. Yes, they use state machinery whether rightfully or wrongly.
koma mcp Yes. kupangitsa msonkhano lero Yes. you can hardly differentiate kuti kodi za mcp ndi ziti Yes. kodi za boma ndi ziti Yes. pa msonkhano za boma ndi ziti mutachita organize Ehe. a government function komanso komweko Ehe. ndikupeza ndikuyankhula a political speech nsanje ya boma zochitika apolisi ya boma chani zimene zakhazi kuchitika ndi maboma onsewa kumbuyo Exactly. koma inu yako opposition simaseweratu to run a campaign pano. It's not easy. Now mwamaliza 5 years nakasi ADPP anali mboma ndiye pamene amatuluka ena anatuluka ndithu ndi azikwama zabwino ndithu 5 years akhala kugwisa ntchito ndalama zimenezi azakhalenso another 5 years. Trust me, muzaona ena akuchita cross kapena akusiya ndale. So akunena kuti kodi are you sure kuti mukaona zosatira zimene zingachitike after 16 September ngati simugwirizana, are you sure kuti mukaziona mukumaona kuti still worth it kuti muzipangirana makani? Are you sure kuti mwafika potani? Wina anandiuza kuti muzakambira nazo akuti wina anachita kunena kuti are you this greedy? Are you this greedy kufika anthu kumenyana matebulo nkhani discussion itavuta? So kangati nthawi zina reality timasaisiya pambali, timafuna tione zimene ife tikuganiza ndi zimene tikumva basi, koma we run away from the reality on the ground. The reality is, as an opposition, if you are not going to make it 2025 panopo, it's not going to be easy. And tipereke credit ku MCP imene nakhala mu opposition zaka 20 chakuti about 30 years in opposition. It tells you kunoti anainima foundations ochuluka to be able to survive that time. Koma zipani zinazi ndikuza zitakhala ku opposition sizingathe 10 years 15 years 20 years sanga kwanise. mukonera program ya the hot current kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. We are camping just outside BICC kumene a lot of action is happening mkati mundindi andevu zamwayi komanso awayana chunga tikabwerera MCP iphunzire chani pa zimene zikuchitika chifukwa kumene konso kuli kukwebana moto usala kwa amalijani moto upita kwa sala chire ali ndi penalty yoti asewere. What happens ndi mmene asewere penalty imene determines on whether ziyenda kapena sizienda. Kodi inu mukuiona bwanji nkhani koma tiyankha tikabwerera ku break. Akutipatsira program uyi madzulo ano ndi a Series Enterprise. Here at Selly's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lingwe, Zomba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Iyi ndi program ya the hot current. Chile chimene mulungu anati dalitsa nacho ndikutithandiza kuti timangonera chilungamo. Yes. Anthawi zina chilungamo chichimatika m'mavuto. Ena amakwiya nafe, ena amasangalala nafe. Koma that's okay, isn't it? Yeah. chifukwa chake nani nkhawa memanera pamene tili Ineso naganizi that do you have to locate us? Samajira kupanga location ya munyita kuika kapini Ocha bwino tili pakuti tili panja pakuti uona wina wako kubwera hapa Ocha bwino ayi koma siti ku BICC tasita siti ku BICC tisanafike ku MCP anthu ayilandira bwanji nkhani ya running mates. What are people saying? And I want you to be as honest as you can be. Yes. What are people saying this selection ya running mates? msanga adayamba adala Joyce Banda amene anabwera ndi akhumboka chale zikuoneka kuti anthu amaona ngati kuti well I think my Joyce Banda yangana munthu amene akuganiza kuti amwene akunziwa chifukwa paja akhumboka chale adakhala wa vice president a dziko lino my Joyce Banda la president 2012 to 2014 ndeiwa ajatabwera sitinaona anthu ambiri akudabwa ayi. Actually anali mmodzi mwa anthu amene anabwera nawo
running mate awo mu galimoto ija yopanda denga nde anachita kuonekera patali masonda atali ndi anaoneka akhumboka chale is a giant nde timaonera kutali awa adilu chilungu aja anabwera ndi amayi aja I think chifukwa choti mwina ambiri sili kwaziwa anthu analephera kuti achitepo comment adube paja zikalata zinavuta ne sadapereke asapita Mutharika atazanena kuti ujeni awo running mate awo nda Jen Ansa I think even anazafotokoza why adasankha tinaona nkhope za ndwi ujeni gangata adali pano mafuna kumachenjera kumakana koma zona zake ndoti makamera adaona ndithu pa ufolo wawo ma vice president akumpoto pakati iwo asole kumawa ndi kumwera kuti sikuti anthu adachita kuti ena amapanga koma ambiri anazakhanga adabwa kuti kodi mayiwa ayenda bwanji. So I think reaction ya Jen Ansa idaliyo kuti imachita kuoneka kuti anthu ambiri anadabwa kuti zaenda bwanji pamene popo amene wa Tobias ndi a independent, so I don't think anybody would say kuti chanchana Frank Tumpale sadabwere. Atupere muluzi abwera ndi Dr. Rex Kalolo. Well, anthu ena anadabwa aso kuti akodi amene wa atenga kuti but I don't think kuti zinachita kukhala zodabwisa kwambiri. Akondwa nankhumwa anabwera ndi mayi timati ndani pa jamaa amene the MP ngata running mate awo Betha Ndewere. Yes. Then kunali andana wadaliso kabambe mawa walero amene anabwera ndi Matthews Ntumbuka anthu apangapo comment kuti khangati atayangala ine ndinena kumapeto ndimangofuna ningochita run down the list. Kwame Bandawe anabwera ndi running mate awo sakuziwa sochutika nchani, so she has no idea what ndimafuna mumvere mtolangani wathu blessings pajada kwatira ndi ndani changata adacheza ndi a vice president amene running mate anyamata ndi aujeni party. I want you to appreciate zimene tukumana nazo kuno ngoli la Malawi. Mfundo zanu ndizotani tangu auza na Malawi mfundo zikulu zitatu ngoja zomwe chipani chanu chokimina sina ngachipani chose chimakhala ndi ngoja ino Amalawi kusankhani pa 16 pamefanya ngoja zanu ndizotani zidazo dosi ndikwabisa chifukwa sinakhozekera kwambiri okhala vice president simunakhozekere simukudziwa ngoja zidoziwa munakonzekera kale kuti muzakhala vice president kapena nomwangozizi mutsidwa mwina mmene simumayendera kuti ngozizi mumadziwa kale simumaziwa mwangozizi mutsidwa mwangodziwira konkuno kuti ndina vice president itakuthokozani kwambiri fe tikufunirani zabwino zonse mukhale ndi tsiku lopambana zikomo kwambiri chezenso mwina ndi achinyamata ena simazionera noka simazionera noka fundo zitatu zokha zimene mwayimapo ngati chipani zimene sizingaziziwe bwinobwinoyi angokutengani mwatengana kuti angonditenga semaziwa mundu walipira 10 million zona kwesa running mate simadziwa kwa Malawi and running mate wako amene akhoza kukhala vice president wa dziko has no idea whatsoever what you stand for. Jesus, son of Mary. Brad. Ndipase mazi sakomoke. Nthawi yadithera because tikufuna tilowerenso kwinaku ine ndithamangira ma key responses amene achokera ku the public. No, mwina ndifunse chonchi. Yes. Apita Mutharika partnering ndi Agenius. Yes. Amwetsa sana mwetsa. Anthu pamene amwetsa sana mwetsa. Yeah, ife tikunena tu zamaganizo anthu. Ndikufunsa inuyo. Akutata? Anthu akutaulusa period. Aulusa period. Sada goletse. Akutero anthu. Okay, chabwino. Yes. Adalitsoka bambe. Ndi Dr. Ntumbuka. Agoletsa penote sada goletse. Anthu kunjako tikaona akuti agolesa. Okay, chabwino. Joyce Banda simwana fusasa. Joyce Banda ndakuluso. Papa Joyce Banda ndi akumbuka jali penalty yateka sidateka anthu akuti agolesa ena nda aujeni atupere muluzi Dr. Karolo
yeah anthu akuti so pamenepo akuti retake akuti yani goalkeeper anaenda pa line gobi anaenda pa line nde amanyaniso yes. Divided opinions ena akuona kuti no it's okay ena he's too new zoterozo koma pamene panakambidwa kwambiri ndi pa DPP. Okay. Pamenepo tisanamizane anthu adali my expectations very high chifukwa chimene mwena kudziwa nchonena kuti pazipani zonsezi represented in parliament chipani chachikulu kwambiri kwa opposition cha DPP. That's why amanena kuti mutu ukakula sule wankhonya. So at DPP musamadabwe kuti there's a lot of scrutiny on your party. It's because ndichi chipani chimene chili the biggest in terms of history ya ndale panopo anthu akuti yayi IMCP achite bwanji zinthu zawo andevu zamwayi brand tikumamva mphekesera tisanafike kuti tamuzi wa running mate ucha timayina kumatuluka so apa tili ndi mayina amene akutuluka kwa okay mumamba chani Catherine Gotani Hala dzina lawo likutuluka tikumva Michael Usiso mwina umapezi aona Michael Usiso kuti azapereka pachiwiri chifukwa kuti abwera pachiwiri otsekera ndacha kwera pachitatu komanso vitu mbiko mumbabe zimazamveka abeso kuti I think mwina kukhala consideration komano amene lakhala ngati lakuwa kwambiri lero nanga si lero ndi la Mulungu so pali Monday Tuesday limene makuwa kwambiri lero likumveka la Catherine Gotani Hala. Now here's the thing and this is my personal opinion pali kuganizira kumene anthu akumaona makamwina kuti kodi zigawo zikhale bwanji chifukwa chokuti ina imene imavuta even ku DPP inaliyo kuti kodi akasogola Amutharika ndi akabambe kodi akhala anthu ochokera boma limodzi zimene zizikhala bwanji you know inalisoyo ngati imene imakhala ngati showstopper. It wasn't a deal breaker if you ask me, but probably it was stopping the show. But considering mwina ndi option imene that he has settled for, I think you would have taken, maybe it was better to play around ndi mwina ya kabambe and uje Mutharika. Okay. If you ask it was better. It was better. Okay. Going to MCP akuyanga naso naso kuti okay kodi vote chatakhala kumayikamba ya kumpoto icha kumene kuku titakhala kulita peza ku candidate wamphamvu kodi sangatibweresere mavote ochuluka so pali ma issues amene amazakhaso adyeraja because achimwendo sesakutchulidwa in a sit down so far okay. And I don't think even you was konzekera in that manner because if he had prepared himself in that manner that man can push bana no he's a bulldozer ndilame ujama no you watch and amaidziwa campaign on the ground okay sina lauli kumveka but I think he's not pushing for it okay so komano here so you want to tell us I mean mwachulawa they are pushing for it somehow they have shown interest suda ngakane ya ino anyamata ina kumajia kulemba mapeji muona pages ena makhawo they are sanctioned those ujene ino muona kazobeba president tengani maye mweyi ndi wabwino ndo mayi ofasa mayi mwochokera chigawo cha kumpoto amene sambwesa mavuto ali ukuona ngati anthu ajangolemba imakhabe ina iyo kambirana kuseri tapusha si wonse koma alipo okay so okay mumandi sokoneza sunanga okay trend of thought yeah koma aukamba za maphunziro amene MCP itengepo phunziro lanji pa zimene zachitikazi going forward kuti olo mutakhala kuti pamene mukunyadira kuti DPP aphonya penalty yanu simunamenye so umata kuphonya penalty weso ngukaphonya izona so kuti niyo musaphonye on this one muone kuti anzana aphonya chifukwa chani awo aphonya chifukwa chokuti kuli anthu ena ake mafusa zulo lija pali anthu ena ake awiri atatu folo anthu amakana kuti anthu amene palibepo kuma bwana kuchipani kulikonse kumakhala anthu ena ake awiri atatu folo amene amamuyankhula kwambiri president Nkhutu ndi sometimes amapezeka kuti akumubaizisa zona so the thing is bodza lomwelo ukalimva kwambiri limamveka ngati chilungamo zona the problem mwina ngati ya Amumba ndi andani Gotani Hala ndoti ose ndakumpoto okay if the president would like to pick somebody from the north ndani chifukwa chani mundale za ku MCP uona kuti anthu ambiri ama MCP ata kumafira comfortable ndi Gotani Hala chifukwa Mumba ndo mavuvu okay ndama muopa kodi mfana amene nzanu jamka mavuvu okay mavuvu nimene makamba za disruption okay he's disrupted the way
mmene manenera inabwerera social media to conventional media chabwino mmene timapangira zinthu zathu nazazizimuka guys wabwera social media anthu sazidikira mawa kuti amve nkhani nkhani kachitika anthu akujambula so mumbo janalo wa MCP mujamuli mmene amachitira MCP way Congress way the mumbo janavutula zimene zijazi kupanga the mumba way. You understand? Ndeno zimene just some people are not comfortable. Mfana uyu ndo wa mavuvu, mfana akanadikira akuleka endo wang'ono angobwera kumene ulede alichanchani antama zaoneka ngati kuti amaza apanga access apule aja kuti mfana menda bwaji nde ena mamuopa samaziwa kuti zukabwaji ena samukonda so kuchipani because they don't know kuti a president amaganiza bwanji za amagambirana naye chani akakwa chifari ndi access ndi kwa president amagambirana naye akakhala kwa wina zona sono imene yoyo ndi imene makaya chama za inyuma koma so at the same time amazaona kuti ife we are safe ndi amayi Kotani Hala ndi speaker atakhala nawo chani you know atakutimva bwinobwino you know ndodeka so pamene popo kuti ena achakwera atanyamula amumba ena akhuzonyanyala kusiya tools down sangavomere ngati mera kukanira ku DPP akukana kuti tuzi sinasuye tuzi koma akhumudwa ndi kusankhidwa kwa Jenasa so atasiya sankha mumba I know my big amene ali ku MCP ena amene ni mumba samfana naye bobo ikhoza kwapweteka kopya akuzotsekwa mimba akuza makanka galimoto kuchitunda bwana imavuta ukanka galimoto kuchitunda chifukwa choti imakhala kuti mukanka akuza mapezeka kuti sakupanga but at the end of the day achakwera amene amanene achungawa game of numbers amene angatipase manambala akumpoto tikaika amumba apa tikaika amayi Kotani Hala apa ngati tikufuna manumbers akumpoto if it is purely about numbers atipase manambala ndani ndikufunsa ninuyo pakati akumuziwa iwo ine ndikufunsa ninuyo Kotani Hala apo amumba apo who can give president Chakwera the numbers ndikufunsa inuyo nthawi yatithera muliyankha simuliyankha I'm trying to be politically correct so simuliyankha akoma muliyankha imene tipanga alliance koma anu ake akudziwa in terms of so what is this election all about? I thought this election was about numbers. Exactly. Imene kukhala chonja komano even the numbers there is politics in the numbers as well. People play politics with the numbers. They would rather be safe than win okay. Could even but you know timagambira nawa ndi neyo nthawi inake za kuti even awawa ku DPP amene akumazaona ngati Jene Ansayo akuzokhala safe. That woman it is a strong woman. Yes. Inene ni bwana timagambira nkhani imene. Ndipo fundo ina nimanena kuti ali panthu ena amene sakwakonda my Jene Ansa. What's the fault? She's not a strong character. She is a strong character. She's a strong character. No, she's a very strong character. Okay. Inu munthu ujatu anali attorney general. Munthu ujatu anali high court judge. Munthu uja anapita mpaka ku Supreme Court in 2011. Munthu uja anali make chair. Ndipo anakumana ndi zovuta zambiri. Mademo akuchitika 1 million people. Kuma she still stood her position. Eventually kupanga resign. Now, let me tell you this. In terms of character, a very strong character. Sunganame. Koma munthu uja si munthu wonena kuti anthu ena ake atata wakhala president kuti anthu ena ake angaje mena kuganiza kuti angajere patakhala anthu ena that one I should assure you marani ngimetiwa amene omukwanena Jene Ansawo pali nkhani za Tipex ena amafuna kumapaka nazo akalolowa pali nkhani za maphunziro inabukanso munamva kuti maphunziro atani pali zina zimene anthu amakamba whether it's true or not akumbuka chali pali nkhani ije ya mabedi mukumbukira idabweranso nthawi imeneyi zimenezi are they detrimental to this race? Good one. Ndale za ku Malawi kuti anthu amayang'ana kuti atanamangidwapo kala ndi nkhani ku khoti sikweni ndipo zimene zizi you can find it right from introduction ya multi-party democracy. Ndikupasani chisanzo Amuluzi nthawi imene ankapanga campaign for UDF koyamba cha 2002 1994 ningoti 1994 palali nkhani onena kuti anamangidwapo anasokoneza ndrama ku MCP ali treasure general anthu ena ankachita kutenga chithunzi ali kundende nkumakayika pa news ya Democrat nkumayika pa newspaper oje kuti munthu musamvotero anthu akuba anthu ankati wakuba imwe people don't really care about those things. Nthawi yatithera Achakwera kubwera pano pachitatu kuseri kwa mawa yes mutakhala kuti muli ndi 1 minute
mwina akutionera ku Kamuzu Palace anthu akuphonya mapenalty pano ena akumwetsa pano mungauze chani kamera anu ndi achakwera adpp aphonya penalty zimene zikukhangati zakupasani ka advantage koma yanu simunamenye nde mufuna mumenye yapansi mumenye yapa katikati kapena mmenya roofnet chifukwa mmene mutayimenyere pamene papa gokipa ina akhoza kuyigwira imutakuulusa nde anthu azikuuzani zambiri akhala kukuuzani anthu zambirimbiri komano if you ask me opposition imene isakugwirizanamo ikukupasana advantage inuyo mukayisanja bwino yanuyi nde kuti chinthu chimukhoza kupitiriza mwauza chani kuti nanga sinanene nthawi yandithera kodi moderator ndinetu you listen to me in this program you listen to me ndikakuza kuti siyani ndasiya nde uthenga upita kwanda kwa Chakwera a president achakwera nkhani imene ili pasogolopa siyamasewera you can either make it or you can break it. That's right, yeah. Mumvere upangiri koma to a certain limit. Kwinako use discernment as a leader. Pali zina zimene nsogoleri umanena kunena kuti anthu akutimwa kuti kapena kubanja akutimwa kuti kapena anzanga akutimwa kuti koma ineyo as a leader what am I choosing? One, in the interest of the country, and two, in the interest of your bid to get back into government. Lucius Banda mzimu wake upitirize kuusa mumtendere adaimba nyimbo kuchokera mu CD imene amati No Easy Road. Dzina lake nyimboyo Jera. Anthu atatu adanyamuka kupita ku South Africa. Atafika mnyamapanda umo adapeza kuti atola chikwama cha ndalama. Nyimbo ye matero you should listen Madzulo. Yes. Atola chikwama cha ndalama adantuma modzi wang'ono kagule drink ndiyo kwakagula drink utipeze atsalano ndi chikwama cha awiri ndiye akunena kuti aise uyo ndalama tikhoza kugawana anthu awiri akabwera amene timuphe ujanso wakagula drink uja akuti thumba lija ndikhoza kudya ndekha ineyo anathira poison mu Fanta muja tapitirizani kwinako wafika mfana uja anthu awiri aja plan ya ordinateur na mupha mfana anatani anammenya nkumupha mwana uja Fanta asada bwetse Fanta uja adamulanda Fanta uja kumupha mwana uja alitija ngama zinja ndani tija anthu awiri what happened next anamwa Fanta uja anamwa Fanta uja amwalira osatatu odutsa apeza anthu atatu omwalira pali chikwama cha ndalama kungotengapo ndalama adangonyamula tikapanda kusamala muholo mumu mukuthirirana poison mafanta zona umu anthu akwira na nkhwiko umu atola chikwama umu tikapanda kusamala masankho awa atola odutsa takumana tokatoka ajera chifukwa jera lativuta timalizire pamene pabwanje Madzulo kola si yakumana toka ajera and I want you to listen to that song. It's a powerful song. nemvera kale kale mukaimveresa Madzulo ano CD yake waipeza gift ndikuiona panopa gift waipeza unfortunately nthawi yatite the album is No Easy Road. Nyimbo yake ndi Jera ndithu ndalama zopezapeza anthu adapezeka kuti onse afa chifukwa cha Jera ndalama za boma kapena za ndale suja wekha umagawana ndi anzako muli mawiranso ena ngati za mphamvu muli mawiranso ngati amalizira pabwino pamene za mphamvu tisaonongeso yayi ndalankhula bwino tichoka pano tikumvera Jera tipeze pata katika pini zikasalata Jera imenye pamene panso ndiye pamapeto a program yathu Madzulo ano kuchokera kuno kulilongwe ndikuyamikeni inu awayana chunga mwayankhula mwamphamvu Madzulo wakumva wamva inu andevu zamwayi mwayankhula mwamphamvu kwambiri wakumva wamva ndine Brian Banda mdzukulu wa ana Njaiko kufikira sabata yamawa chauta akatisunga ndi moyo tibweranso ndi programu ngati yomweyi and goodbye tonight from Lilongwe.